Bui rwkha kisa khe. Belai kheno siri khobajak ek number one ni player ni supporter rok. Ball kwmajak tongkha, ball kono nangmani kaisa. Abo tongkha char number one bwkhak. Somboboto ek number one ni bwkhakno 6000 abukjak. West Jhalarbasi bisi, borok khela no tisana bagwi. Tai tei kaisa nahumung wngkha, obo wngkha bwrwi rokni. Borok message rwna naio je khela dula o thwngwi para amchai rogo kwma phekjaknai manwi chai tongo. Ekdom chaui nesa khaiwi chini sikla juborok chwla wngthung bwrwi wngthung chini bobisot nosto wng tongo. Chini somaj, chini jati tola kwlwk tongo, abono bahai khe kasuwi dopha tei somajno tisanani. Abagwino East Jhalarbasi rok ekta uddog nakha, ward bhittik ekta tournament, hwnkhe thwnglaima pore tini final wngnai. Final wngkhe tini thwngna nai tongo. Hwnkhe abagwino lukurokbo belai khe khatung laijak omo hai uddog nama bagwi. Tang omo khe chwng khela dula bai nang tongkha khe jara phekjaknai manwi chanai borok chana theke yakarwi borok kaham lama phai khela dula bai tongnai. Tai jara student rok kaham khe porwi bo kuchuk jaga sogwi bini poribar, bini buma bupha, bini somaj, bini jatino bo tisanai. Abagwino o uddog khaijakmani. Abagwino o amchaini joto lukurokno ang hambai rwna muchungo. Omo hai chubachu jotono bai tini o khela no uddog nama bagwi. Hambai. Hwnkhe sir, tini khela khe sabo sabo final tini oro? Tini duita ward, bising bisingo duita ward, duita ward kaisa ek number bai char number ward borok final thwng tongo.